Саки — Крымын неыджыд кар, олысьыс 24 сюрс. Но тані уна бурдӧдчанін, тшӧтш и федеральнӧй тӧдчанлуна. Шуам, Пирогов да Бурденко ниман санаторийяс, а ставыс тайӧ бурдӧдчан няйта ты вӧсна. В истории озера был очень засушливый период, примерно 100–150 лет. Коркӧ важӧн вӧлі кос кад, 100–150 во кымын. Тыыс дзикӧдз косьмис, артмисны сов кристаллъяс. Тӧвнас найӧ оз удитны сывны, веркӧсас 1 метр 40 сантиметр, кызта сьӧд нюйт. Буретш тайӧ и эм бурдӧдчан няйтыс. Тыыс артмӧма йиа кадӧ, йи кутіс сывны, саридз веркӧс кыптіс, артмис курья. Где мы сейчас с вами находимся, был залив. И глубина была более 40 метров. Кӧні ми сулалам, тані вӧлі курья 40 метр джуджта. 30-ӧд воясӧ ты гӧгӧр писькӧдісны скважинаяс. Тыдовтчис нюйтыс 44 метра пыднаын. Быд во артмӧ выль слӧй, учёнӧйяс арталісны: 5444 слӧй, сідзкӧ, миян тӧлӧ 5000 сайӧ во. Медводдзаысь казьтывсьӧ тайӧ ты йывсьыс миян эраӧдз витӧд нэмын. Историк Геродот гижлӧма саридзсянь неылын ты йылысь, кӧні бурдӧдчисны няйтӧн, Египетын моз. В Египте брали грязь, нагревали в виде медальонов на циновках. Египетын босьтлісны няйт, шонтывлісны, водтӧдісны сэтчӧ висьысь мортӧс, дзикӧдз ӧнія моз. Сӧмын ӧні няйтсӧ шонтӧны электричествоӧн. «Северное сияние» санаторийын медикъяс бӧрйисны няйтӧн вӧдитчан медся водзмӧстчан ног. Няйтӧн мӧдысь оз вӧдитчыны, сійӧ ӧні ӧтчыдъя. Ньӧбӧны гидрологическӧй станцияын. Всё время мы берём сакскую грязь в ГГРС сакской. Босьтам няйтсӧ сэтысь, налӧн эм став сертификатыс, мед сӧстӧм вӧлі, лёк сорасъястӧм. Грязь поступает к нам вот в таких пакетиках. Няйтсӧ вайӧны татшӧм пакетын. Термостатын шонтам 42–45 градусӧдз, мавтам пациентӧс. Няйтӧн бурдӧдчӧм вылӧ эмӧсь индӧдъяс: артроз, артрит, остеохондроз, пинь, кучик висьӧмъяс. Ноги обмаживали. Кокъяс мавтісны няйтӧн, менам кокъяс лӧзӧдӧма вӧлі. Шуисны, сэсся пӧ оз ло. Няйта процедураяс врач тшӧктӧ вӧчны оз сӧмын ортсыса, но и пытшкӧсса методӧн. Висьӧмыс овлӧ уна пӧлӧс, а няйтсӧ мыськӧм бӧрын ва дорӧ бурджык некымын час не матыстчыны. Тайӧ сы могысь, медым тыыслӧн бурдӧдчанторъяс водзӧ мӧрччисны. Очень хорошо у нас лечат бесплодие, мужское и женское. Миян лӧсьыда бурдӧдӧны сьӧктыны вынтӧмлунысь аньясӧс и айуловӧс. Сакиса няйт понда уна ань лоис мамӧн. Овлӧ, кор локтӧны куим во мысти оз нин ӧтнас, а ичӧт кагаыскӧд. Сакиса няйтлӧн бурыс сэтшӧм паськыд, сійӧ уна таблетка чукӧр пыдди, шуӧ санаторийса главврач. И татшӧм вежсьӧмысь лысьӧмыд тіянлы стӧча шуас аттьӧ. Елена Хозяинова, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал, Саки, Крым.